Okay guys, namang hedi. Hello guys, welcome to Sarlong Vlog. So guys, ne pini thapta nangtum aphan ne isi video nangvanpiji pu, lasi sila padampo non bom ne lo vlog samar ong yer ding lo. And actually abang ke ne pura nang si katora ason ta di. Ati nangtum aphan ne vlog samar pek thedetlo. Lasi ya, pini Sunday arni si ako ne phone mane chinang philang. Chinang philang lasi non ne vlogs kapangcheng thupetlo, lasi nangtum aphan ta nangchingtung hoilo ne ta di, mane yang theklong le pin lang mati, yang theklong le pin mati, dolo atum. Mane la channel along, mane channel along lapen subscriber, viewer atum aphan tame ya, pi apotsi ingtonkok ma, pi apotsi nangmathapo pi alo abang di, lasi non abang ke arni sam. Arni sam 6 o'clock along ne abang vlogs samar he, mane pu malom ke ingting relang mati dolo atum di. Si non abang ke ne vlogs pangcheng thupetlo dolo atum. Si non abang ke non pen apar ke vlogs ke pangcheng bompo, lasi nangtum ta nang support non lapen ning kethe, ning kethe non. Lapen ansi ne aphan ta nang support non dolo atum. Ante vlogs abang ako cheng thupet nang he. Ne non nangpaklang abang ke, ne non ne kedo abang ke, terus do Bangalore si do. Mo an theklong bompo, konama vlogs, konat nangji lapen, nasi bila tempo, kona adim si nangpaklang nangji abang, nangpaklangpo, na ne thumbnail along pen, ne aphan comment box nangpi non, ya non, lapen kona adim si nangpaklang nangji ma pulote, nangtum aning hang aling, ne nangpaklangpo. City ajo nangtum theklong lang pulote nangpaklang dun-ikpo, lapen laso si ne nangpaklang bor-ipo, dolo atum si. Tangte vlogs pangcheng thupet nang dolo atum. Tangte dolo atum non abang ke vlogs abang ke di lason alo jo jo. Lasi pu anta di, mane Karbi Anglong ateng ason lahai ta dolo atum jo. Langmesen. La abang ke ne kedo adim, ne per kedo adim jo. Jo. Chelar pro. Pu anta di. Ke non abang ke di. Non abang ke lapusi nangpaklang pon jo. Paling tu de dolo atum jo anta jo. Hai. Non abang ke ne abang di dolo atum, non abang ke back camera pen nangpaklangpo de. Lang dun-ik non. Kecheng na kita nang dolo atum. Tangte dolo atum lalo jo. Langmesen non jo, lang tha jo. Tangte vlogs abang ke pula pudampo. Sonari paklanglo dolo atum, mane kosonsi lang, langme ma mate langno ma, ne aphan comment box along nangpi dun dolo atum. Jongsi langmesen lote, comment box along nangpi dun. Langno atum lote ne aphan abang ke pula pudampo comment box along nangpi dun. Ke non abang ke di, lapu persi abang paklang di dolo atum di. Ke non abang ke lapu left side paklang po di dolo atum di. Son ho, mane ting tang ting lo ten tadi, pang lo pai tadi jo. Dolo atum. Kelut ponlo jo. Nanglitum jongsi Ronghang sahun theklong lang pulote, like tha. Aning ke-oi lo ke lai jo. Aning ke-oi lo, jo pai lo, de lai lang, jo de. Kan ko ya de lake, pe achoi choi che lake. Jo dolo atum lahai lo jo. Mo pen, ne along ne nangpaklang dun di, lahai lo. Oh, angsong pen angsong, angsong. Jo. Next abang ke ne vlog sama di po dolo atum. Oh, इस लड़की को देखा तो ऐसा लगा। Oh. Lason le dialogue lam mik thelo, ya, nonton jadi, mane, nangtum le pini patang pon bom hedi. Acha, non abang ke di. Or, mes, ne abang ke di, pu nangpaklang alam di, nonton di, mo abang next abang ke, konat tame ne nangpaklang pon hedi. La-an si ning bor-i ponpo, don atum, nangsi, non ke ne aphan ta nang share pon. Lapen la-an si ne aphan ta nang support tha lapen ne kethe tha. Pen neliphan ta nening nangparong pon, nangtum aphan ta ne aning parong ponpo lapen pu-an ke nang share pon don atum. Sarong Vlog sentla ke, ke bervek pon don atum ta. La-an si ne atum aphan, nangtum aphan ne vlog man pithupo. Lapen ne pen apar ke, ne phone, non abang ke phone akimi dolo mati di, lasi nangtum aphan ta ne nangpaklang verpo ya. Mane video ini prank call tame vanpo lapen pini funny tame vanpipo lapen la-an si bor-i aphan si ta ne kethelo. Ante video abang ke la-an si nang kecheng pen cute alam mane si than-etlo. Beram buka. Oi, beram em de. Ha? Ande buka. Ni si langno, siliko, chuan chu chi, piliko. Ja ho, don to mahon yo. Acha, ja chi lang langno si de. Kan thek la anta, kan thek upai lagi. Tensa mana anta. Tio, busio. Ante vlogs abang ke, ni balik ko na. Ante non abang ke di don atum. Arum si nangpaklang ko de. Arum. Arum si nangpaklang ko don atum lang. Arum si, arum si. Itu, pik don atum. Mane, non abang ke nangpaklang ko he. Meeting ko lang. Okay guys, non abang ke di. Apa tu siang deng lo don atum. Mane non abang ke di. Sila bompo. Mane, akai son lilon mane non abang ke di. Mane, ya, YouTube tame non abang ke nangvanpipo, lapen la-an si, neliphan ta nang support non, lapen bell icon ber non. La ne aphan ke tini lo. Sarlong Vlogs ke tini lo. An ke nang share non, lapen an ke ne ta video vanpipo, teman ta. Don atum. Mane non abang ke di. Aphrang abang ke non ne abang ke, pini vlogs tame semarong detlo, lapen neli phone tame haino ta. Don atum. Mane non abang ke ta pan do kali jat ali mati don atum. Mane ne ta haino ta lo, ke chiklo ni anthom tame phone bikok ta. Mane chethan-et temu sudu. Mane di, lahai abang ke padonang he, don atum. Mane ke non abang, non pen anpar ke ta vlog vanpipo. Non chat non, pen neliphan ta subscribe non, pen bell icon ber non. Komat ma jongsi ne laki bilang pute, bell icon ber non. Jadi an ke, lagi lak hi don atum, mane nang ber pi klep non chok. Mati ne lo lapen. Hala dak ke rong bui, ke rong ber tam tam chok. Pen theng ta tam theng tu ka chok si den ta. Don atum. Ante vlogs abang ke la-an le ton kok nang. Kardom Karbi Anglong.